Hercules. Hercules, Alcmenae filius, olim, in Graecia habitabat. Hic dicitur, omnium hominum validissimus fuisse, at Juno, regina deorum Alcmenam odrat, et Herculem ad huc infantem necare voluit. Misit igitur duas serpentes saevissimas, hae media nocte in cubiculum Alcmenae venerunt, ubi Hercules cum fratre suo dormiebat. Nec tamen in cunis, sed in scuto magno cubabant. Serpentes iam apropinquaverant, et scutum movebant. Itaque puri e somno excitati sunt. Hippicles, frater Hercules, magna voce exclamavit, et Hercules ipse, puer fortissimus, haud quaquam territus est, parvis manibus serpentes statim prehendit, et colla earum magna vi compressit. Tali modo serpentes a puro interfectae sunt. Alcmenautem mater puerorum clamorem audiverat, et maritum sum e somno excitaverat. Ille lumen accendit, et gladium sum rapuit, tum ad puros properabat, sed ubi ad locum venit, rem miram vidit. Hercules enim ridebat, et serpentes mortuas monstrabat. Hercules a puro corpus sum diligenter exercebat, magnam partem diei in palaestra consumebat, didicit etiam arcum intendere et tela conjicere. His exercitationibus vires eius confirmatae sunt. In musica etiam a lino centauro erudiebatur. Centauri autem equirant, sed caput hominis habebant. Huic tamen arti minus diligenter studebat. Hic linus Herculem olim culpabat, quod parum studiosus erat, tum puer iratus citaram subito rapuit, et summis viribus caput magistri in felicis percussit. Illictu prostratus est. Et Paulo post evita excessit. Neque quisquam postea id officium suscipere voluit. De Hercule haec etiam inter alia narrantur, olim dum iter facit in fines Aegyptiorum venit, ibi rex quidam nomine Busiris illo tempore regnabat. Hic cautem vir crudelissimus homines immolare consueverat.
Herculem igitur corripuit et in vincula conjecit. Tum nuntios dimisit et diem sacrificio edixit. Mox ea dies appetivit et omnia rite parata sunt. Manus Herculis catenis ferreis vinctae sunt, et mola salsa in caput eius inspersest. Mos enim erat apud antiquos salem, et far capitibus victimarum imponere. Iam victima ad aram stabat, iam sacerdos cultrum sumpserat. Subito tamen Hercules magno conatu vincula per rubit, tum ictu sacerdotem prostravit, altro regem ipsum occidit. Hercules iam adolescens urbem Thebas incolebat. Rex Thebarum vir ignavus Creon appellabatur. Myniae gens bellocissima Thebanis finitimirant. Legati autem a Mynis ad Thebanos quotannis veniebant et centum boes postulabant. Thebani enim olim a Mynis superattirant. Tributa igitur regi Myniarum quotannis pendebant. At Hercules cives suos hoc stipendio liberare constituit, legatos igitur comprehendit, atque aures eorum abscidit. Legati autem apud omnes gentes sacri habentur, Erginus rex Myniarum ob haec vehementer iratus erat, et cum omnibus copiis infines Thebanorum contendit. Creon adventum eius per exploratores cognovit, ipse tamen pugnare noluit. Nam magno timore affectus est. Thebani igitur Herculem imperatorem creaverunt. Ile nuntios in omnes partes dimisit et copias coegit. Tum proximo die cum magno exercitu profectus est, locum idonium delegit et aciem instruxit. Tum Thebani e superiore loco impetum in hostes fecerunt. Illi autem impetum sustinere non potuerunt, itaque acies hostium pulse est, atque in fugam conversa. Post hoc prelium Hercules copias suas ad urbem reduxit. Omnes Thebani propter victoriam maxime gaudebant. Creon autem magnis honoribus Herculem decoravit, atque filiam suam ei in matrimonium dedit. Hercules cum uxore sua vitam beatam magebat, sed post paucos annos subito in furorem incidit, atque libros suos ipse sua manu occidit.
post breve tempus, ad sanitatem reductus est, et propter hoc facinus magno dolore affectus est, mox ex urbe e fugit et in siluas se recepit. Nolebant enim cives sermonem, cum eo habere. Hercules magnopre cupiebat tantum scelus expiare. Constituit igitur ad oraculum Delphicum ire. Hoc cenim oraculum erat omnium celeberrimum. Ibi templum erat Apollinis, plurimis donis ornatum. Hoc in templo sedebat femina quaedam nomine Pythia, et consilium dabat is, qui ad oraculum veniebant. Haec cautem femina, ab ipso Apolline docebatur, et voluntatem Dei hominibus enuntiabat. Hercules igitur, qui Apollinem praecipue colebat, huc venit. Tum rem totam exposuit, neque scelus celavit. Ubi Hercules finem fecit, Pythia diu tacebat. Tandem tamen iussit eum ad urbem Tyrinta ire, et Eurystei regis omnia imperata facere. Hercules ubi haec audivit ad urbem illam content, et Eurystio regi se in servitutem tradidit. Dodecim annos in servitute Eurystii tenebatur, et dodecim labores, quos ille imperabrat, conficit. Hoc cenim uno modo tantum scelus expiari potuit. De his laboribus plurima apoetis scripte sunt. Multa tamen, quae poetae narrant, vix credibilia sunt. Primum, ab Eurystio iussus est Hercules leonem occidere, qui illo tempore vallem nemmaiam redebat in festam. In silvas igitur, quas leo incolebat statim se contulit, mox feram vidit, et arcum, quem secum ad tulerat, intendit. Tum, clava magna, quam semper grebat, leonem percussit. Frustra tamen, nec venim hoc modo eum occidere potuit. Tum demum colum monstri brachis suis complexus est, et falces eius summis viribus compressit. Hoc modo leo brevi tempore ex animatus est. Nulla enim respirandi facultas ei debatur. Tum Hercules cadaver ad oppidum in umbris retulit, et pellem, quam detraxerat, postea proveste grebat. Omnes autem qui eam regionem incolebant,
Ubi famam de morte leonis acce perunt, vehementer gaudebant, et Hercule magno in honore habebant. Post haec, iussus est ab Eurystheo hödram necare. Hoc cautem monstrum erat quod noem capita habebat. Hercules igitur. Cum amico Iolao profectus est ad paludem lerneiam, quam hödra incolebat. Mox monstrum invenit, et quamquam res erat magni periculi, collum eius laeva prehendit, tum dextra capita noem abscidere coepit. Quatiens tamen hoc fecerat, noa capita exoriebantur. Diu frustra laboravit, tandem hoc conatu destitit, constituit inde arbores succidere et ignem accendere. Hoc celeriter fecit, et postquam ligna ignem comprehenderunt, facce ardente colla adussit. Unde capita exoriebantur. Nec tamen sine magno labore haec fecit. Auxilium enim hydra tulit canker ingens, qui dum Hercules capita abscidit, crura eius mordebat. Postquam monstrum tali modo interfecit, sagittas suas sanguine eius imbuit, itaque mortiferas reddidit. Postquam Eurystheo caedes hydrae nuntiat est, magnus timor animum eius occupavit. Iussit igitur Herculem, cervum quendam ad se referre. Noluit enim virum tantae audaciae in urbe retinere. Hic cautem cervus, quies cornua aurea fuisse traduntur, incredibili fuit celeritate. Hercules igitur. Primum vestigia eius in siluis anima advertit, deinde ubi cervum ipsum vidit, summis viribus curre coepit, usque ad vesperum cucurrit, neque nocturnum tempus sibi ad quietem reliquit. Frustra tamen nullo enim modo praedam consequi poterat. Tandem postquam totum annum cucurrerat, ita traditur, cervum cursu exanimatum cepit et vivum ad Eurystheum rectulit. Post haec iussus est Hercules aprum quendam capere, qui illo tempore agros erumantios vastabat, et incolas huius regionis magnopere terebat. Hercules rem suscepit, et in Arcadiam profectus est. Postquam in siluam
Paulum progressus est, apro occurrit. Illa autem, simul atque Herculem vidit, statim, refugit et timore perterritus, in altam fossam se proiecit. Hercules igitur, laquium quem atulerat iniecit. Et summa cum difficultate aprum e fossa extraxit. Ille, etsi multum reluctabatur, nullo modo se liberare potuit, et ab Hercule ad Eurystheum vivus relatus est. De quarto labore, quem supra narravimus, haec cetiam traduntur, Hercules, dum iter in Arcadiam facit, ad eam regionem venit quam centauri incolebant mox, quod nox iam appetebat, ad antrum devertit in quo centaurus quidam nomine Polus habitabat. Ille Herculem benigne excepit et cenam paravit. Ad Hercules postquam cenavit, vinum a Polo postulavit. Erat autem in antro magna ampora, vino optimo repleta, quam centauri ibi deposuerant. Polus hoc vinum dare nolebat, quod reliquos centauros timebat. Nullum tamen vinum praeter hoc cin antro habebat. Hoc vinum inquit, mihi commissumst. Si igitur hoc dabo, centauri me interficient. Hercules tamen eum irisit, et ipse quietum vini ex ampra hausit. Simul atque ampra aperta est, odor jucundissimus undeque diffusus est. Vinum enim suavissimum rat. Centauri notum odorem senserunt, et omnes ad locum convenerunt. Ubi ad antrum pervenerunt. Magnopere irati erant, quod Herculem bibentem videunt. Tum arma rapuerunt, et polum interficere volebant. Hercules tamen in aditu antri constitit, et impetum eorum fortissime sustinebat. Faces ardentes in eos coniecit, multos etiam sagittis suis vulneravit. Hae autem sagittae eaedem rant, quae sanguine hydrae olim imbuterant. Omnes igitur, quos ille sagittis vulneraverat, veneno statim absumpti sunt. Reliqui autem ubi hoc viderunt, terga verterunt et fuga salutem petierunt. Postquam reliqui fugerunt, Polus ex antro egressus est, et corpora spectabat eorum, qui sagittis interfectirant. Magnopre autem miratus est, quod tam levi vulnere ex animati erant, et causam eius ri quae rebat. Adiit igitur locum, ubi cadaver cuiustam centauri jacebat, et sagittam e vulnere traxit. Haec tamen sive casu, sive consilio deorum,
manibus eius laps est, et pedem leviter vulneravit. Ille, ex templo dolorem gravem, per omnia membra sensit, et post breve tempus, vi veneni exanimatus est. Mox Hercules, qui reliquas centauros secutus erat, ad antrum retit et magno cum dolore, poholum mortum vidit. Multis cum lacrimis corpus amici ad sepulturam dedit, tum, post quam alterum quietum vini hausit, somno se dedit. Deinde, Eurystheus Herculi hunc laborem graviorem impossuit, augeias quidam qui illo tempere regnum in Elide obtinebat, tria milia boum habebat. Hi, in stabulo ingentis magnitudinis include bantur. Stabulum autem iluie ac squalore obsitumrat. Neque enim ad hoc tempus quam purgatum erat. Hoc iussus est Hercules. Intra spatium unius diei purgare. Ille. Etsi res erat multae operae. Negotium suscepit. Primum. Magno labore. Fossam do de viginti pedum fecit, per quam fluminis aquam de montibus ad murum stabuli perduxit. Tum, postquam murum perrupit, aquam in stablum immisit et tali modo, contra opinionem omnium, opus confecit. Post paucos dies Hercules ad oppidum stum palum iter fecit. Iusrat enim eum Eurystheus, aves stum palides necare. Hae aves rostra aenea habebant, et carne hominum vescebantur. Ille, postquam ad locum pervenit, lacum vidit. In hoc cautem lacu, qui non procul erat ab oppido, aves habitabant. Nulla tamen dabatur a propinquandi facultas. Lacus enim, non ex aqua, sed limo constitit. Hercules igitur neque pedibus, neque lintre progredi potuit. Tandem postquam magnam partem diei frustra consumpsit, hoc conatu destitit, et ad vulcanum secundit, auxiliumque ab eo petit. Vulcanus, qui a fabris maxime collebatur, crepundia, quae ipse ex aere fabricatus erat, Herculi dedit. His Hercules dirum crepitum fecit, et aves per territae avolaverunt. Illautem, dum avolant, magnum numerum eorum sagittis transfixit. Tum iussit Herculem Eurystheus taurum quendam ferrocissimum ex insula Creta vivum referre. Illigitur navem conscendit et cum primum ventus Sidonius fuit, solvit. Ubi tamen insulae iam apropinquabat magna tempestas subito coortest. Navisque cursum tenere non poterat. Nautae paene
Omnem spem salutis deposuerunt tantus timor animos eorum occupaverat. Hercules tamen, etsi navigandi imperitus erat, haud quaquam territus est. Post brevi tempus. Summa tranquillitas consecuta est et nautae. Qui se ex timore iam receperant, navem incolumem ad terram perduxerunt. Hercules e navi egressus est, et ubi ad regem Cretae venit, causam veniendi docuit. Deinde, postquam omnia parata sunt, ad eam regionem contendit quam Taurus vastabat. Mox Taurum vidit et quam res erat magni periculi, cornua eius prehendit. Tum ingenti labore monstrum ad navem traxit, et cum praeda in Graeciam reddit. Postquam ex insula Creta reddit, Hercules ab Eurystheo in Thraciam missus est, et equos Diomedis reducere iussus. Hi equi carne hominum vescebantur. Diomedes autem vir crudelissimus is proiciebat peregrinos omnes, qui in eam regionem venerant. Hercules igitur magna celeritate in Thraciam contendit et hos equos. Ab Diomede postulavit, quod tamen ille hos tradere nolebat, Hercules ira commotus regem interfecit et cadaver eius equis proiciussit. Ita mira rerum commutatio facta est, is enim qui antia multos cum cruciatu ne caverat, ipse eodem supplicio necatus est. Ubi haec nuntiata sunt omnes qui eam regionem incollebant, maxima laetitia affecti sunt, et Herculi meritam gratiam referrebant. Non modo maximis honoribus et praemis im decoraverunt, sed regnum etiam ei obtulerunt. Ille tamen regnum a Cypre nolebat, et postquam ad mare reddit navem occupavit. Ub omnia ad navigandum parata sunt, equos in navem collocavit. Deinde idoniam tempestatem nactus sine mora e portu solvit, et Paulo post equos in litus argolicum exposuit. Gens amas donum dicitur omnino ex mulieribus constitisse, hae summam scientiam rei militaris habebant et maximam virtutem praebebant, nam etiam cum viris proelium comitere audebant. Hippolyte amas donum regina Baltium habuit celeberrimum, quem Mars ei dederat. Ad me tautem Eurysti filia famam de hoc Baltio aceperat, et eum possidere vehementer cupiebat.
Eurystheus igitur Herculem justit copias cogere et bellum a Macedonibus inferre. Ille nuntios in omnes partes dimisit et postquam magna multitudo convenit eos delegit qui maximum usum in rei militari habebant. His viris Hercules causam itineris exposuit, ili auctoritate eius adducti iter cum eo facere constituerunt. Tum, cum is quibus persuasrat navem conscendit et ventum idonium nactus post paucos dies ad ostium fluminis Thermodontis appulit. Postquam in fines Amazonum venit, nuntium ad Hippolytum misit, qui causam veniendi docuit et Baltium proposcit. Ipsa Hippolyte Baltium tradere volebat, quod de Hercules virtute famam acceperat, quod tamen reliquae Amazones nolebant, negavit. At Hercules, ubi haec nuntiata sunt, belli fortunam temptare constituit. Proximo igitur diei copias eduxit, tum locum idonium delegit et hostes ad pugnam evocavit. Amazones quoque copias suas ex castris eduxerunt, et non magno intervallo aciem instruxerunt. Palus erat non magna inter duos exercitus. Neutri tamen initium transeundi facere volebant. Tandem Hercules signum dedit et ubi paludem transit proelium commisit. Amazones impetum virorum fortissime sustinuerunt et contra opinionem omnium magnam virtutem praestiterunt. Multos quidem eorum occiderunt, multos etiam in fugam coniecerunt. Viri enim novo genere pugnae perturbabantur, nec solitam virtutem praestabant. Hercules autem ubi haec vidit de suis fortunis desperare coepit, milites igitur vehementer cohortatus ad pristinam virtutem tantum dedicus deprecatus est, quibus verbis animi omnium erecti sunt, nam multi, etiam qui vulneribus confectierant, proelium sine mora redintegraverunt. Diu et acriter pugnatumst. Tandem tamen ad solis occasum magna commutatio rerum facta est, et mulieres terga verterunt atque fuga salutem petierunt. Multae autem vulneribus defessae dum fugiunt captae sunt, in quo numero ipsa erat Hippolyte. Hercules summam clementiam praestitit et, postquam Baltium accepit, libertatem omnibus captivis dedit. Post haec socios ad mare reduxit et quod non multum aestatis supererat, in Graeciam proficisci maturavit. Navem igitur conscendit et tempestatem idonium nactus statim soluit. Antequam tamen in Graeciam pervenit
ad urbem Troiam navem appellere constituit. Frumentum enim, quod secum habebat, iam deificere caeperat. La omedon quidam illo tempore regnum Troiae obtinebat. Ad hunc Neptunus et Apollo anno superiore venerant, et quod Troia nondum moenia habebat, ad hoc corpus auxilium obtulerant. Postquam tamen horum auxilio moenia confecta sunt, nolebat Laomedon praemium, quod proposurat per solvere. Neptunus igitur et Apollo, ob hanc causam irati, monstrum quoddam miserunt specie horribili, quod quotidie e mari veniebat et homines pecudesque vorrabat. Troiani igitur timore perterriti in urbe continebantur, et pecro omnia ex agris intra muros compulerant. Laomedon, his rebus commotus, oraculum consuluit. Adeo autem iussus est filiam Hessionem monstro objicere. Laomedon, ubi hoc responsum renuntiatum est, magnum dolorem percepit. Sed tamen, quod cives suos tanto periculo liberare volebat, oraculo parere constituit, et diem sacrificio dixit. Sed sive casu, sive consilio deorum, Hercules, tempre opportunissimo Troiam attigit. Ipso enim temporis, puncto quo puella catenis vincta ad litus, deducebatur, ille navem appulit. Hercules e navi egressus, de rebus quae gerrebantur certior factus est, tum ira commotus ad regem se contulit et auxilium suum obtulit. Rex libenter eius auxilium accepit, deinde Hercules monstrum interfecit et puellam, quae iam omnem spem salutis deposurat, in columem ad patrem reduxit. Laomedon magno cum gaudio filiam suam accepit, et Herculi pro tanto beneficio meritam gratiam retulit. Post haec iussus est Hercules ad insulam Eurytiam ire, boesque Geryonis arcessere. Res erat summae difficultatis, quod boes a gigante Eurytione et a cane bicipite custodie bantur. Ipsa autem Geryon speciem horribilem praebebat. Habebat enim tria corpora inter se coniuncta. Hercules tamen etsi intellegebat periculum magnum esse. Negotium suscepit, et postquam per multas terras iter fecit, ad eam partem Libiae pervenit, quae Europae proxima est, ibi in utraque parte freti, quod Europam a Libia dividit, columnas constituit, quae postea Herculis columnae appellatae sunt. Dum hic moratur Hercules magnum incommodum ex calore solis accipiebat, tandem igitur ira commotus, arcum suum intendit et solem sagittis petit. Sol, tamen, audaciam viri admiratus, lintrem auream ei dedit,
Hercules, hoc donum libentissime accepit. Nullam enim navem in his regionibus invenire poturat. Tum lintrem deduxit et ventum nactus idonium, post breve tempus ad insulam pervenit. Postquam ex inclis cognovit de loco ubi boves erant. Ea statem profectus est et arrege Gerione boves postulavit. Quod tamen ille hos tradere nolebat Hercules et regem ipsum, et gigantem Eurytionem interfecit. Tum Hercules boves per Hispaniam et Liguriam compellere constituit. Postquam igitur, omnia prata sunt boves ex insula ad continentem transportavit. Ligures tamen gens bellocissima, dum ille per fine seiorum iter facit, magnis copiis convenerunt, atque eum longius progredi prohibebant. Hercules magnam difficultatem habebat. Barbari enim in locis superioribus constiterant, et Saxa tellaque in eum conjiciebant. Ille quidem paene omnium spem salutis deposurat, sed tempore opportunissimo Jupiter imbrem lapidum ingentium e caelo demisit. Hi magna vi ciderunt et magnum numerum ligurum occiderunt. Ipse tamen Hercules ut in talibus rebus accidere consuevit, nihil incommodi cepit. Postquam ligures hoc modo superati sunt, Hercules, quam celerime progressus est et post paucos dies ad Alpes pervenit. Necesse erat hos transire quos quod in Italiam boves ducere volebat, res tamen summae erat difficultatis. Hi enim montes, qui Galliam ulteriorem ab Italia dividunt, nive perenni terguntur, quam ab causam neque frumentum, neque pabulum in his regionibus inveniri potest. Hercules igitur, antequam ascendere coepit, magnam copiam frumenti et pabuli comparavit, et boves honoravit. Postquam in his rebus tres dies consumserat, quarto die profectus est et contra omnium opinionem boves incolumes in Italiam traduxit. Post breve tempus ad flumen Tiberim venit, illo tamen tempere nullerat urbs in eo loco. Roma enim nondum conditerat. Hercules itinere fesus constituit ibi paucos dies morari, atque se ex laboribus recreare. Haud procul avalle ubi boves pascebantur, antrum rat, in quo gigas quidam nomine Cacus tum habitabat. Hic speciem terribilem praebebat, non modo quod ingenti magnitudine corporis erat, sed quod ignem ex ore expirabat. Cacus autem de adventu Hercules famam acceperat. Noctu igitur venit, et dum Hercules dormit, quatuor pulcherimorum bovum abripuit. Hos caudis in antrum traxit. Hoc cenem modo putavit Herculem vestigis deceptum boes non inventurum esse.
postero die simul atque est somno excitatus est Hercules furtum animadvertit et boes amissus undique quaerebat. Hos tamen nusquam reperiri poterat, non modo quod loci naturam ignorabat, sed quod vestigiis falsis deceptus est. Tande, ubi magnam partem diei frustra consumpsit, cum reliquis bobus progredi constituit, at dum proficisci parat, unus ebobus, quos secum habuit, mugire coipit. Ex templo I, qui in antro inclusierant, mugitum rediderunt. Hoc modo Hercules locum invenit, tum vehementer iratus, ad speluncam, quam celerime se contulit, ad cacus saxum ingens deiecerat, et aditum speluncae omnino obstruxerat. Hercules, quoniam nullum alium introitum reperire poterat, hoc saxum a movere conatus est, sed propter eius magnitudinem res erat difficillima. Diu laborabat, neque quidquam efficere poterat. Tandem, tamen, magno conatu saxum amovit et speluncam patefecit. Ibi amissos boes magno cum gaudio conspexit. Sed cacum ipsum vix cernere potuit, quod spelunca repleterat fumo, quem ille more so evomebat. Hercules, in usitata specie turbatus, breve tempus haesitabat. Mox tamen in speluncam irrupit et colum monstri brachiis complexus est ille, etsi multum reluctatus est nullo modo se liberare potuit, et quod nulla facultas respirandi debatur, mox, quod necesse fuit, ex animatus est. Eurystheus postquam boes Gironis accepit, laborem undecimum Herculi impulsuit, graviorem quam quo supra narravimus. Iustit enim eum aurea poma, ex horto Hesperidum auferre. Hesperides autem nympa erant quaedam forma praestantissima, quae in terra longinqua habitabant, et quibus aurea quaedam poma a Junone commisserant. Multi homines auri cupiditate inducti haec poma auferre iam antea conatierant. Res tamen difficilim erat, nam hortus in quo poma erant murro ingenti, undique circumdatus est. Praeteria Draco quidam qui centum capita habebat, portam horti diligenter custodiebat. Opus igitur, quod Eurystheus Herculi imperabrat, erat summae difficultatis. Non modo ob causas quas memoravimus, sed quod Hercules situm horti omnino ignorabat. Hercules, quam quietem vehementer cupiebat, constituit tamen Eurystheo parere, et simul ac iussa eius accepit, proficisci maturavit. Multos mercatores
interrogavrat de sede Hesperidum. Nihil tamen certum reperire poturat. Frustra per multas terras iter fecit, et multa pericula subit. Tandem postquam in his itineribus totum annum consumpsit ad extremam partem orbis, quae proximat oceano, pervenit. Hic stabat vir quidam nomine Atlas ingenti magnitudine corporis, qui caelum ita tradunt humeris suis sustinebat et in terram decidere prohibebat. Hercules tantum laborem magnopere miratus. Post Paulo in colloquium cum Atlante venit, et postquam causam itineris exposuit, auxilium eius petit. Atlas autem potuit Herculi maxime prodesse illenim, quoniam ipserat pater Hesperidum, situm horti bene scivit. Postquam igitur audivit causam itineris Herculis, ipse inquit, ad hortum ibo, ego, si hortabor, filiae certe poma sua sponte tradent. Hercules ubi haec audivit magnopere gavisus est, cupiebat enim rem sine vi fieri, constituit igitur oblatum auxilium accipere. Sed quod Atlas abiturus erat, necessa erat aliquem caelum umeris sustinere. Hoc cigitur negotium Hercules libenter suscepit, et quam res erat summi laboris. Totum pondus caeli continuos cum plures dies solus sustinuit. Atlas interea abierat et ad hortum Hesperidum, qui pauca milia passum aberat, se quam celerime contulerat. Eo ubi venit, causam veniendi exposuit, et a filiabus suis poma vehementer petivit. Illae diu haerebant, nolebant enim hoc facere, quod ab ipsa Junone, de qua ante dictums, hoc munus aceperant. Atlas tamen post multa verba iis persuasit et poma ad Herculem retulit. Hercules interea, qui plures dies expectavrat, neque ullam famam de reditu Atlantis aceperat, hac mora graviter commotus est. Tandem quinto die Atlantem vidit redeuntem, et mox magno cum gaudio poma accepit, tum postquam gratias pro tanto beneficio egit, ad graeciam proficisci maturavit. Postquam aurea poma ad juristium relata sunt, unus modo relinquebatur, et duodecim laboribus, quos Pythia Herculi praeceperat. Juristius autem, quod Herculem magnopere timebat,
Se ab eo in perpetuum liberare volebat. Jussit igitur eum canem Cerberum ex orco in lucem trahere. Hoc corpus omnium difficilimum rat, nemo enim umquam ex orco redierat. Praeterea Cerberus iste monstrum erat horribili specie, qui tria capita serpentibus saevis cincta habebat. Antequam tamen hunc laborem narramus, non alienum videtur, quoniam de orco mentionem fecimus pauca de ista regione proponere. De orco, qui idem Hades appellabatur, haec traduntur, ut quisque evita descestrat manes eius ad orcum, sedem mortuorum ad eo Mercurio deducebantur. Huius regionis, quae sub terra fuisse, dicitur, rex erat Pluto, quius uxor erat Proserpina, Iovis et Ceres filia. Manes igitur, a Mercurio deducti, primum ad ripam veniebant stygis fluminis, quo continetur regnum Plutonis. Hoc comnes transire necesserat, qui in orcum veniebant, quoniam tamen in hoc flumine nullus pons erat, manes transvehebantur a Caronte quodam, qui cum parva scapa ad ripam expectabat. Caron, pro hoc officio mercedem postulabat, neque volebat quemquam sine hoc premio transvehere. Ob hanc causam mos erat apud antiquos, nummum in ore mortui pondere. Eo modo, ut putabant mortus ad stygem veniens, pretium trajectus solvere poterat. Iatem qui post mortem in terra non sepultirant, stygem transire non potuerunt, sed in litre per centum annos errare coacti sunt. Tum demum liquit orcum intrare. Postquam manes stygum hoc modo transierant, ad alterum veniebant flumen quod lete appellatumst, ex hoc flumine aquam bibere cogebantur, quod ubi fecerant res omnes in vita gestas e memoria deponebant. Denique ad sedem ipsam Plutonis veniebant, quius introitus a cane Cerbero custodiebatur. Ibi Pluto, nigro vestitu indutus, cum uxore Proserpina in solio sedebat, stabant etiam non procul ab eo loco, tria alia solia, in quibus sedebant Minos, Radamantus et Aeacus. Iudices in ferrorum, hi mortuis ius dicebant et praemia poenasque constituebant. Boni enim in campos Elysios sedem beatorum veniebant, improbiautem in Tartarum mitebantur. Et multis variisque supplicis ibi excruciabantur. Hercules, postquam imperia iuristi accepit,
In Laconiam ad Taenarum statim secundit. Ibi enim spelunkerat ingenti magnitudine, per quam ut tradebatur, homines ad orcum descendebant. Eo, ubi venit, et ex incolis situm spelunkai cognovit, sine mora descendere constituit, nec tamen solus hoc citer faciebat. Mercurius enim et Minerva se socios ei ad junxerant. Ubi ad ripam stygis venit, Hercules scapam Charontis conscendit, quod tamen Hercules vir erat ingenti magnitudine corporis. Charon sobre nolebat. Arbitrabatur enim tantum pondus scapam suam in medio flumine mersurum esse. Tandem tamen minis Hercules territus, Charon scapam solvit, et eum incolumem ad ulteriorem ripam perduxit. Post quam flumen stygium tali modo transit Hercules in sedem ipsius Plutonis venit, et post quam causam veniendi docuit, ab eo facultatem Cerberum auferendi petivit. Pluto, qui de Hercule famam acceperat, eum benigne excepit, et facultatem quam ille petebat, libenter dedit. Iusit tamen Herculem imperata iuristi facere, et postea Cerberum in orcum rursus reducere. Hercules haec politicus est, et Cerberum, quem non sine magno periculo manibus prehenderat, summo cum labore ex orco in lucem et ad urbem iuristii traxit. Eo ubi venit, iuristius ex atreo statem refugit, tantus pavor animum ius occupaverat. Post quautem Paulum se ex timore recepit, multis cum lacrimis clamitavit se velle monstrum sine mora in orcum reduci. Sic, contra omnium opinionem, duodecim ili labores quos pytia praeceperat intra duodecim annos confecti sunt, itaque Hercules, servitute tandem liberatus, magno cum gaudio Tebas redit. Post haec Hercules multalia praeclara perfecit quae nunc prescribere longumst. Tandum iam aetate proectus Deianiram veni filiam in matrimonium duxit, post tamen tres annos purum quendam nomine iun nomen caso cidit. More antiquo necesserat Herculem ab eam rem in exilium ire, itaque cum uxore sua e finibus ius civitatis exire maturavit. Dum tamen iter faciunt ad flumen quoddam pervenerunt, in quo nullus ponserat, et dum quaerunt modum transiundi, ac currit Centaurus quidam nomine Nessus, qui auxilium via toribus obtulit. Hercules icitur uxorem suam in tergum Nessi imposuit, tum ipse flumen nando transit. At Nessus Paulum in aquam progressus ad ripam subito revertit, et Deianiram auferre conabatur. Quod ubi animad vertit Hercules, ira gravit Hercomotus. Arcum intendit, et pectus Nessi sagitta transfixit. Nessus icitur sagitta Hercules transfixus,
Moriens humi jacebat. At nolens occasionem Herculem uciscendi dimittere, ita locutus est, tu, Deianira, verba morientis audi. Si vis amorem mariti tui conservare, aliquid sanguinis huiis qui e pectore meo e funditur, summe ac repone. Tum, si unquam suspicio in mentem tuam venerit, vestem mariti hoc sanguine inficies. Haec locutus nessus animam efflavit. Deianira autem nihil mali suspicata imperata fecit. Post breve tempus Hercules bellum contra irutum regem Ocaliae suscepit, et ubi regem ipsum cum filiis inter fecit, iolen filiam iruti captivam reduxit. Antequam tamen domum venit, navem ad Cennaium promontorium apulit, ibi in terram egressus, quod Jovi sacrificare volebat, aram constituit. Dum tamen sacrificium parat, licam comitem suam domum ire et vestem albam referre iussit, mos enim erat apud antiquos in sacrificando vestem albam gerere. At Deianira arbitrata Herculem amorem erga iolen habere, vestem priusquam licae dedit, sanguine nessi infecit. Hercules, nihil mali suspicatus, vestem quam licas atulit statim induit, post tamen breve tempus dolorem per omnia membra sensit. Sed quod causam eius rei ignorabat, magnopre mirabatur. Dolore paene exanimatus, vestem dei trahere conatus est. Illa tamen in corpore haesit, nec ullo modo di velli potuit. Tum demum Hercules quasi furore impulsus in montem oetam se contulit, et in rogum, quem summa claritate extruxit, se impossuit. Hoc cubi fecit, voluit eos qui circumstabant rogum quam clerime accendere. Omnes diu recusabant. Tandem tamen pastor quidam ad misericordiam inductus ignem subdidit. Tum, dum omnia fumo obscurantur, Hercules, densa nube velatus, a Iove in Olympum abreptus est. Finis. An audio version of the story can be found on latinum.mypodcast.com. Vale.